السلام عليكم ومرحبا بكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير على خير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم بغيت نوري لكم هذا الجاتو اللي كنديروه بالسميده الرقيقه وكيجي رائع. يعني جاتو او تحليه اللي كتصاوب في 5 دقائق وكتجي الشكل ديالها رائع، بلا جيلاتين، بلا يعني ما كاش لا جيلاتين وما كاش الفلون، غير بسميده. وغتشوفوا تجي اقتصاديه بزاف بزاف، والشكل ديالها يجي رائع، والمذاق ما تشبعوش منه، غتعجبكم اكيد بزاف. والمهم في هذا الشيء كامل يعني هي اللي هاد الحوايج اللي كيكونوا في المنزل، تصاوبوها بطريقه سهله وغادي تعجبكم اكيد ان شاء الله. نخليكم مع طريقه التحضير خطوه بخطوه باش تستقلكم هاد الوصفه ان شاء الله. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, nous allons préparer un gâteau à la semoule. Donc c'est un gâteau sans cuisson, très facile à préparer et très délicieux. C'est un gâteau très économique que vous pouvez préparer en 5 minutes. Alors après ensuite vous pouvez faire soit individuel, soit vous pouvez utiliser des moules pour les bûches, etc. Donc je vous laisse avec la recette complète pour réussir votre gâteau, Inch'Allah. Pour la recette, nous avons besoin donc d'un verre de semoule fine, 2 verres de sucre. Ensuite le sucre vous pouvez réduire si vous n'aimez pas sucré, 1 litre de lait et 2 sucre vanille, un fouet, une marmite. Puis j'aurai besoin du spéculoos donc que je vais mettre à l'intérieur. Je commence par mettre mon lait dans une petite casserole ou une gamelle. كما راكم تشوفوا المقادير بسيطه كما قلت لكم في الاول تاع الفيديو. عندي كاس نتاع السميده الرقيقه، جوج كيسان تاع السكر، يعني السكر يبقى الاختيار الا بغيتو حلو ولا ماشي حلو، يعني جوج غادي يجوني شان مع يطرو تاع السكر، يطرو تاع الحليب سمحوا لي، وجوج نتاع لو سكر فاني. وصافي هادشي ما عندنا. غتهزوا واحد الجميله او كسرونه ديروا فيها داك الليطر ديال الحليب وغتخلطوا فيها العناصر الاخرى، يعني كاس تاع السميده، جوج نتاع لو سكر فاني ودوك نتاع السكر، غادي تخلطوا كامل وغتردوه فوق البوطه وتبقاو تخلطوا نتوما حتى تحضيو باش ما يلصق لكمش وما يعني ما يتحرقش. Donc comme vous voyez, c'est très facile. Donc j'ai versé le litre de lait. Ensuite j'ai mis les 2 sucres vanille, le sucre de semoule et mes deux verres de sucre. Bien mélanger le tout et mettre à feu moyen et bien surveiller. Donc il faudrait mélanger sans cesse et notre mélange va durcir comme pour la crème pâtissière. Il faut vraiment bien surveiller, ne pas cesser de remuer pour avoir un beau gâteau. Ensuite j'ai préparé mon moule. Moi j'ai pris un moule pour bûche. Ensuite après vous avez le choix, vous pouvez prendre un carré, rond, après vous avez le choix. Vous pouvez même les faire individuels. D'ailleurs je vais en faire 2. Moi je vais en faire un avec un moule à bûche et un autre et des autres c'est des moules spéciales flan. Donc là je commence à remuer, comme vous voyez ça commence à s'épaissir. كما راكم تشوفوا راه الخليط ديالي راه يدقال، خاصكم تبقاو تخلطوا باش ما يلصقلكمش، وتبقاو تخلطوا وراه هو يدقال. كي تحصلوا كي تشوفوا هكا يبقبق يعني صافي كيبقى يدير داك البواقات، عرفوا بلا صافي راه طايب. وغادي ديروه ديريكتومون في المول، ما خصكوش تبطاو عليه بزاف سينو غادي يبقى يعني في سايق صح. هو خاص فيت دغيا ديروه في المول ديالكم اللي غادي تصاوبوه فيه هذا الغاتو. Donc voilà, ça commence à s'épaissir et une fois que vous voyez les petites bulles comme ceci, c'est que c'est cuit, c'est que c'est bon. Vous pouvez vous arrêter et puis commencer à le mettre directement dans le moule qui va au frais.
Donc votre moule c'est soit individuel, soit familial, après vous avez le choix. Donc mais il faut aller vraiment rapidement, pas trop tarder parce que sinon ça va devenir encore plus épais et puis ça va être difficile pour le faire. Donc là vous voyez la texture. Là je vais commencer à verser directement dans mon moule. Donc j'ai mis un peu d'eau comme ça pour au moment du démoulage, il se démoulera facilement. Donc là, vous versez dans le moule de votre choix. Pour ma part, j'ai pris celui-ci. Je verse comme ceci. Je vais en faire deux, donc un comme ça. Et puis les autres, c'est des individuels. كيما راكم تشوفوا انا هزيت هاد المول اللي هكا طويل ودرت فيه الخليط ديالي. غادي ندير على جوج اشكال، يعني هذا اللي كيكون هكا والاخر اللي غادي الاخرين هكا. هادو لي مول بحال نقولوا تاع الفلون، يعني الشكل ديال الفلون. فوالا كما راكم تشوفوا تاع السيليكون ديروا فيهم، يعني باش كي تجيو تحيدوهم يتحيدوا بسهوله. او اي مول عندكم، يعني يبقى لكم الاختيار. انا درت على اشكال هكا وقسمت، يعني واخا تقدروا ديروا غير في الكاس، تقدروا ديروا الا ما عندكمش كاع هاد لي مول ديروا غير في الكيسان حتى هما يصدقوا. وهنا درتو يعني صاوبته في المول ديالي، وغادي نجيب داك الكاطو اللي كي نبقاو نقطعو يبقى يبان في الوسط، نديروه كيما غادي نوري لكم. انا درت لو سبيكولوز. هذا الكاطو يعطي واحد المذاق رائع، يعني عنده واحد المذاق خاص. وإلا ما عندكم ديروا غير الكاطو نورمال. Donc là, je prends les spéculoos que je vais mettre au milieu, comme ceci. Donc bien les faire entrer. Il faut vraiment se dépêcher, donc il faudrait pas trop tarder à mettre votre mélange dans le moule. Et puis là, après, vous avez le choix, vous pouvez mettre ce que vous voulez à l'intérieur. Moi, pour ma part, j'ai utilisé les spéculoos. Ça donne un goût super bon pour ce gâteau. Comme vous avez vu, donc c'est un gâteau très facile à préparer, sans gélatine, sans flan, sans rien. Vous allez voir que c'est un gâteau qui tient super bien et délicieux, bien frais, surtout si vous le mettez au frais. Pour par exemple le fautour, pour le ramadan, pour Sahur, c'est excellent. Ou même à l'approche de l'Eid, là actuellement vous pouvez le préparer et puis le présenter à vos invités. C'est vraiment très très bon et très facile à faire. فوالا كيما راكم تشوفوا انا درت الكاطو ديالي كامل هكا سطرته بالطول، وغادي ندرك عليه باش يدخل مزيان، وغادي نديرو في الثلاجه. كما شفتوا راها ساهله مهله هاد الوصفه. اي واحد يقدر يصاوبها في الدار ديالو، اقتصاديه بزاف. يعني في 5 دقائق وجدتها، وغادي نديرها في الثلاجه تبرد. ديروها بحال توجدوها للفطور السحور، او ميم ديروها توجدوها للضيوف، يعني في طابله نتاع العيد. العيد كنبغيو نصاوبوا الطابله ديالنا هكا. ايوا تقدروا تصاوبوا حتى هذه تحطوها كتجي المنظر ديالها جميل. نتمنى تعجبكم وراها سهله وغادي تعجبكم، اكيد غادي تعجبكم وغادي تجربوها ان شاء الله وتردوا عليا. راها تجي رائعه وسهله واقتصاديه، يعني لابد تفرحوا وليداتكم. وميم بور لو غوتي كي يكونوا الولاد غادي يوليو المدرسه، يعني توجدوها تلفت لكم اش غديروا لو غوتي، ديروا هذه سهله وتصاوبوها. وسورتو مع هاد لا شالور، يعني مع الحمان السخانه، هي كتنتكل طريه، يعني بارده بالاحسن ديروها في الثلاجه وغادي ديروها تاكلوها بالصحه والراحه. وهادو جيت معكم نوري لكم هادو تاع الفلون. Là on va démolir le démoulage de nos flancs. Donc vous voyez, ça tient très bien. Donc voilà, après c'est des moules en silicone, donc c'est facile pour le démoulage. Et puis voilà, on obtient un super beau gâteau, enfin dessert. Ce qui est bien, c'est qu'on peut le proposer en dessert. On peut faire, c'est-à-dire cette recette, elle va
peut la préparer pour un goûter, un dessert, etc. Pour l'Eid, pour le fautour, pour le suhour, ainsi de suite. Vous pouvez le faire, vous pouvez le préparer et puis le déguster. Et moi, j'ai décoré donc avec la crème caramel beurre salé que j'ai préparée maison. Donc, il y a la recette sur ma chaîne YouTube si vous êtes intéressé. C'est très facile à faire et excellent. Donc, c'est une crème qu'on peut garder vraiment très longtemps. Vraiment longtemps. C'est-à-dire, il n'y a pas de souci. Donc, vous la mettez au frais. Vous pouvez la garder longtemps. Aucun problème. Donc, voilà, on obtient une superbe assiette que vous pouvez préparer. Proposer à vos enfants. Donc, ils seront vraiment contents. فوالا كما راكم تشوفوا انا درت على كما قلت لكم في الاول درت على جوج اشكال. وريت لكم هذه نتاع الفرديين يعني كل واحد بوحدو. درت هذه نتاع الفلون هكا على شكل فلون ودرت الاخرى هكا طويله وهذيك غنقطعها غادي نوري لكم بالداخل كيفاش يجي المنظر ديالها جميل. وهنا ديروا لا ديكو يعني ديروا انا درت هاد لا كريم كراميل اللي صاوبتها في المنزل. الا بغيتو لا روسيت راها كاينه في لاشين ديالي حتى هي ساهله وديروها وتحتفظوا بها في الثلاجه. غادي تجيب لكم مده طويله وغادي وبنينه بزاف يعني ديروها في كل ديسير اللي عندكم او حلويات يبقى لكم الاختيار. فوالا هذه هي القطويه ديالي كتجي المنظر ديالها جميل والمذاق ديالها رائع كما راكم تشوفوا. غادي نقطع معكم واحد شويه باش تشوفوا. فوالا تقطعوها وغادي داك السبيكولوز اللي درنا في الوسط غادي يعطي لها واحد المنظر رائع. نتمنى تعجبكم هاد الوصفه نتاع اليوم وجربوها لوليداتكم غادي يعجبهم اكيد غادي تعجبهم بزاف بزاف. ويعني في الصيف كتمشى بزاف هاد لا غوسيت يعني كنديروها ونخليوها في الثلاجه بارده. ديروها كتوجدوها للغوتي او بحال درك العيد ان شاء الله تقدر تقدموها حتى هي في العيد. الا جاو عندكم شي ضياف تقدروا ديروها يعني كتجي سهله ماهله. المهم عندكم الاختيار. كفكره بغيت نتقاسم معكم هاد الفكره البسيطه سهله وغاتو كيجي المذاق ديالو رائع و فريمون رخيص بزاف. نقام لكم رخيص بزاف مع هاد لا كريم هي اللي تكون غاليه ولكن انا درتها منزليه. تشوفوا كيفاش ديروا لها وتصاوبوها في ديوركم وخليوها في الثلاجه. بقاش ما درتو شي غاتو هكا ديكوريو به. ايوا نتمنى تعجبكم ونقول لكم عيدكم مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. Voilà, c'était notre recette du jour. J'espère que ça vous plaira. Et puis n'hésitez pas à la refaire vraiment. Elle est très facile à préparer et au goût elle est super bonne. Surtout avec la chaleur, vous pouvez la préparer en avance, la mettre au frais et bien la déguster. Donc au moment de le fautour ou bien comme j'ai dit vous pouvez la préparer pour vos enfants au goûter et un dessert etc. Et puis je vous dis excellent